Salam, horas ma dihita saluhutna, hami perhaladu HKPP Jalalura, maddok selamat beribadah mahita terlumubi di hamuna tamunami nadohot beribadah di mingguan. Tapuji matu hatta maredde mahita sebuku wede nomor 215 ayat sada sahat ayat 2. Doti kina ho di joloni haba sani amakuna rade tokto manja lopangido aki aidi sakro haki saidi apuli tondi maluasi yang jorgongi diti kimar tangi yangi doti kina ho sona martua rohako dokto masih horo hako laumar tangi yang na ho aura Sai naing marni dabo imi Tuhan kusi partobusi diti kimat tangi yangi Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni to diperbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Sungonodo di dok Tuhan. Pajuju muna maau laho martangyang tuau. Jala tanghonokku mahamu. Jala luluan muna maau laos jupang hamu maau. Mulutung dilului hamu au sian nasa rohamuna. Jadi jupang hamuma au haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pergogo na suatu dosa. Holan alani asini roh ham sambindo. Bahen natarbain hami marpungu di jolom. Marsadani roha martangi yang tuho. Di parbaga-baga hodo di bagasan hatam. Molo adong na dua manang na tulu halak marpungu. Marhite guarmu. Lehonon mudo na dipangido ni nasida. Ale Tuhan pasaut ma baga-bagami. Tangihon ma pangidion nami. Lehon mana tahu hanguluan nami. Lehon ma dihami saleleng na dihasianganon parbinotuan ni hasitongan mi. Dohot dihanguluan saleleng ni leleng na marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredda hita sebuket deta nomor 210 sada ayat sada dohot ayat 4.
dengan libasam pada merohaki di sude partikian di sude ingatan dia maho Tuhan asih rohan dia maho Tuhan di pangunjungan menang Allah podongaki isu de partikia isu de inganan dia maho Tuhan asih rohan Tangion hamuma patik di debatan di minggon imasian patik perjolo sahatu patik paupaton. Sonoma hatana. Patik perjolo. Audo jahoba debatam ninna debatat. Indang jadi maraku pau bahenomu debatam. Patik paduahu. Indang jadi ganaonmu jala indang jadi sumanomu manang aha na di banua gijang. Dohot na di banua tongawon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano. Yanggo tunggabe si sobaon manang si oluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon gor ni debata. Yanggo suture dalan. Aihona uhum na do. Sugut akka na marsineang di gorna. Patik paupato. Ingot hamuman pabadiahon ari minggu. Dina onom ari ma ulaon hamu nasa siulon muna. Alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de patamdoi, indang jadi ho mengula anggo di nasa dari manang anakmu be, manang burung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahan, ro di isi ni hutan ni halak pe, nama gebati hutan. Aidina onom ari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata. Jahoba ari paradianani jala di perbediai imasahatna. Rak mangidugugu mahita tu debata taringot tu pati nai. Ale Tuhan debata sai pergugu imahami mangulahon nahobar tu pati mihi. Amin. Mari dehita sabuku deta nomor 777 ayat 1 sahat ayat 2. Dulo maawon o Tuhan bege angguk ko rodo tuak kadongan topot nang awon Yesus Tuhan bege angguk ko rodo tuak kadongan topot nang awon tuadopan mi o Tuhan maromba awon sai asiroham o Tuhan jakon maawon Yesus Tuhan bege anggu
dongan topot ng awon. Tatopodima dosat tatu debata, tapaserep marohatta martang yang mahita. Oleh Tuhan debata nabadia jalan nabonar. Parasi jala pertaluk ni roha jalan nabasar doho. Saya marpanggulahi maroham midahan. Dibayani saya sama sude dosa nami. Dang adong nahu pangasahun hami dukon ni asin ni roham. Hati goran napi natupan ni anak mudo. Nahu pangasahun hami tu jolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami. Akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot Tuhan sesani dosa. Songonodo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan loja jalan nasora. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma augakku tu hamu. Guron hamu ma sian au. Ay nalabok do au jalan naserep marro. Asa dapotan hasonangan ton dimuna. Alay labok do augakku. Jalan yang dohot nahu hapor saton. Hasangapun madi debatana di gijang. Amin. Mari dimahita sedubuku deta nomor 214 ayat 1 dohot ayat 2. Ajari au Tuhanku di namar tangiangan patuduhon tu rohaku sakap ni roham dia songon nabi nain di Yesus manaut kumokop unang lomoni rohaku lomoni nasa nama uliut dipat pahonia panelopi jotoniku disakapmu laguan pangauhon pambainanku dinamar sitarona unang lomoni rohaku lomoni rohan masa. Tabigima hata ni debata trupuk dari mingguan. Ima siya buku ni Lukas
Biddu 10 alu ayat sada sahat ayat 2 songonomma hatana. Perempuan najugul mengido. Dungi di hatahon matu nasida upama sada. Pabawa ikut toktong nasida martangiang nasotupa lebba. Odo hatana. Adong ma dina sahuta panguhum sada. Indang dihabiari debata. Jala indang diperdulihon jolma. Alay adong ma dihutai perempuan nababalu. Naroma nopot ibana mandok. Pitoriau maralohon alokki. Jadi leling indang dirikoti rohana. Alaninna mamuse di bagasan rohana. Tutudo indang huabiari debata. Bela indang perduli au di jolma. Alay hupitori nama nababaluon. Ala di dengnengyau. Atik beha ro ibana maun muse menggariangyau. Dungi di dok Tuhanima, tangihon hamuma padok ni panguhum nagiduki. Ya debata tuksi pitoran nama akan ada pinilitna, akan nama jo ibana arian dohot borongin, tung pangareng rengon nama dinasida, hudok ma dihamu, magira pitoranna nasida, alai tagamon jupang anak nijol mai marhapur syao, di tanoon di haroronai, ima sahatna, mertuado akan atu mangihon hatan di debata jalan au peopsa. Amin. Mari dehita sebukit deta nomor 240 ayat sada dohot ayat pitu. Hatidak kun maha porsiatai so nadiha tindak kun didongat ta saha porsiau di sadok portubion rak mahita madok. Au porsia di debata jahuba ido ama pergugu na suatu dosa natu mapalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata jahuba na sasadai. Imana dibuhon ni si Maria nagagabian santon di perbadia andorang suhabuan. Ido tu hatta na tu maunda bernit di panguhuman ni silatus. Nama te terpajal do ibana di hau pinar silang. Na tua tu banu atoru dung ditanom. Na mulak mengolu di ari patuluhon. Nama naik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jahoba. Amanai pergogo na suatu dosani. Di sima ibana pai mamulak sugut tu tanoon. Manguhumi halak na mengolu dohot namate. Au persea di tondi perbadia, jaladung sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot hasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolu dosogot daging halak naumate, dohot dihanguluan nasora suda. Amen.
Tikting di hita manang warta di mingguan ima sian diakoni pemberitahuan 5.1 peringatan kenaikan Tuhan Yesus manang pesta perninggotan di hana naik di Tuhan Yesus. Pada hari Kamis tanggal 21 Mei 2020 gereja kita mengadakan ibadah peringatan kenaikan Tuhan Yesus, pesta perninggotan di hana naik di Tuhan Yesus dalam kebaktian pagi pukul 07.30 WIB dan siang pukul 10.00 WIB. Live stream atau Facebook atau YouTube. 5.2 pemesanan buku Ipola, Pajonok dan Mendekat. Gereja kita memesan buku Pajonok atau Mendekat periode Juli sampai dengan Desember 2020. Bagi jemaat yang akan memesan supaya menghubungi situ webnya paling lambat hari Minggu tanggal 31 Mei 2020. Warta tambahan 1. Berita duka. Berita duka. Pada hari Sabtu tanggal 16 Mei 2020 telah meninggal dunia David Jadiro M.H. Nababan. Lahir tanggal 16 Januari 2005, tutup usia 15 tahun. Anak dari Bapak Dr. Randus Yun Peter H.T. Nababan. Ibu dari Dr. Boru Silain yang beralamat di Komplek Nata Enda N61 Cianjuang Wek 4. Dan saat ini disemayamkan di Rumah Duka Permaba, Kebun Jati, Bandung. Direncanakan dimakamkan hari Minggu tanggal 17 Mei 2020 pukul 10.30 di TPU Kerkop, Liu Gajah, Cimahi. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkannya. 2. Libur sermon wek. Sehubungan dengan peringatan kenaikan Tuhan Yesus, pesta perninggotan di hana naik Tuhan Yesus, dan Idul Fitri, maka kegiatan sermon wek gabungan tanggal 20 Mei 2020 dan tanggal 27 Mei 2020 diliburkan. Masohot. Ima warta di hita di mingguan manang tikting. Marede mahita sabukwede nomor 487 ayat sada dohot udutna uhut papungu pilihan. Halak namat bogo sifat tangiangi dok pesitaon dang olo talui positu turohana di debatanai Tuhan manaru sude pangaloe nang hira-hira mogam iban sitaw noni masinggang do ibana managam Tuhani dung jupang pedikina sumurut arsaki dalam rohana dibantu hatai. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti akka ate-ate doho pikiran muna di bagasan
Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Uriani Tuhatta nahina holongan di bagasan guarni Tuhan Yesus. Hatani debata di minggutta sadarion. Imana tersurat di sada kronika bidu 10 ayat 10 sahatu ayat 27. Sada kronika 10 ayat 10 sahatu ayat 27. Songonon madidok disi. Dungi masuk marajada pitu bagasan udung-udungi, laos hudul tu bagasan udung-udungi, laos hudul ibana diadopan ni Jehovah, ninnama. Tungi sema ahu pola ale Jehovah de batakku, jala tungi sema pola anggopino parhu ubahen tung dibuan ho ahu sahat rotoson. Akup ni mau tikudo pei di roham ale de bata, pola huhut marbaga-baga ho taringot tu pinopar ni naposom, taringot tu namasa sogot, jalanunga ditatap ho ahu, songon panatap ni jolma, ale Jehovah debata nadigijangi. Tunga hadope akup ni isi dohonon ni sidapit tuho. Alaha muliaon ni basa-basa honmu tu naposom. Alai tahe ditadahodo naposomon. Ale Jehovah alaniahu naposom jala hobar tulomoni roham. Nunga dibahek ko saluhut halongangan nabolonon. Laho pabotohon sude akka habal gaunon. Ali Jehovah dangadong nanggosada tudoson ho. Jaladang adong debata dukon ni ho. Hobar tu saluhut naung binegini pinggol nami. Jalatung didia madong jupang sada bangso di tanoon. Songon bangsom Israel. Polatung debata sadiri borhat laho manobus sada bangso ainonna dohot laho mabahen guarna marbarita marhitesian halong ngabolon dohot nasokal lau pabalihon akka bangso parbegu mararupon bangsom na tinobus musian Mesir. Jalanunga dipadiri ho di bangsom Israel bahen bangsom ro di saleleng-leleng na jalaho ale Jehovah gabe debata nasida. Atau ngale Jehovah say pahot mahatam hata naung pinarbaga-bagami tu naposom taringot tu pinoparna sahat ro di saleleng-leleng na jalabahen mahobar tu na pinarbaga-bagami. Olo say sitong may jalalam tutibul na guarmu rodi sa leleng-leleng na asadohonon ni halak songonon Jehovah sebaot do debata ni Israel ibana tongon debata humokop Israel jalahot do ia pinopar ni naposom si David di jolomi ai ho ale debatakku nunga dipapatar ho tu pinggol ni naposomon pabuai kon paulionmu di ibana sarabagas alani ido ubahen hum rohani naposomon martangiang di adopan mon. Ope ale Jehovah hosadiri do debata jalanunga di parbaga-baga ho tu naposomon hata nadengganon. Attong nunga sa palalomoro ham mamasu-masu pinopar ni naposomon. Asahot di adopanmu rodi sa leleng-leleng na. Ay manangise na pinasupasum ali Jehovah. Ima dapotan pasu-pasu rodi sa leleng-leleng na. Ima yang gosahak na. Urian itu hatta na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus sikola minggu remaja na posobulung amanami inanami sudema pinasahat tabe dohot parhorasan di hari minggu rogate sadarion
asatung marlas ni roha hita di bagas tabe martangiang marlopit tangan tuado panni debata. Sai tok tongdo di paingot akan aporseai asa martangiang. Sai tok tongdo disungguli akan aporseai asa ringgas martangiang. Sai tok tongdo dijauh hita saluhna di bagasan haporseaon dohot pakirimon nang pos ni roha pe martangiang diganup inganan diganup partikian diganup namasa las ni roha arsak pe hahipason parsahito pe di saluhunai saitok tongdo di paingot turpukta sadarion asa martangiak kita. Tangiang do hanguluan ni haporsiota. Sada turu-turu ni haporsion do turu-turu ni hita sihutot Tuhan Yesus ima mangihuton pangajarion ni Tuhan Yesus asa sudah hita maniru partangiangon ni Tuhan Yesus di bagasan saluhut haudukon na tuamai martangiang ibana alea mang dang lomoni rohaku nasaut tung lomoni rohamdo nasaut ninna Tuhatta Yesus Kristus atong ngamartangiak kita ngalak naringkas si tamartangiang ngatutu si partangiak kita di bagasan ngolutta jala si tangiang niak kana porseai dang dipatuduk situasi do kondisi namasa di bagasan ngolutta. Tuhan jolo mamora mawasa martangiang tuho ninna hita. Songoni dope ulaning prinsip ni haporsiata sehingga molo ikan nasin kapala batu do si panganotta ikauta arak tanya konot tonon ninna alai molo jagal juhud namar saudara tung masai takas panangyak kononna songoni do ai tongdo dang gawe vitaminon ikanasin kapala batu ikanasin teman sahabat karib molo ujui di kiri huta sahabat karib don ikanasinon alaniaha Senin satu hari Jumat selamat bertemu dengan ikan asin ikan nacim jala saya pinilik dahulu nai asobelga diba molo mangan. Songoni dope pakka porsiayota do pakka nguluhonotta di bagasat tangiang. Macai takas do tiruan nang nanilehon ni naposo ni dewata si Daud. Nasai toktong martangiang diganup namasa di ngoluna. Nang peditiki parmahan ibana di jauh jala dipilih dewata gawe raja manguluho bangso ni dewata Israel. Ditiki pelarian martabuni ibana siap pangonggopon ni Raja Saul toktong do ibana martangiang tuadopan ni dewata nang rodi satu na manguluhon bangsoi dang lebay ibana martangiang saya dihanguluhon do partangiang oni jala di batudu di bagasan tangiang na marsitutu tuadopan ni dewata dohot namasa di turpuk tahun di namasuk ibana tudungudung inganan perjumpaan do Jehovah di sima ibana marlopit tangan do martangiang songon nani go barhoni turpuk tahun. Sayunang bemasa dito ngani ngulutta hita saluhna kadongas sa porsiaon martangiang marsangga-sangga martangiang dang sian nasaroha niadang adong berahi tanah so martangiang sadariona teh lumobi pakorhon yak kana masaon ngai ko takas hita martangiang ngai ko macai takas marsitutu hita martangiang mularong dope hita na madohoti parmingguon marhite live streaming online sadarion naso makangoluhon tangiang ingot majalah taingok ma akan tiba waktunya bahwa kita memang harus betul-betul berdoa song sidauton marlopit tangan marsob batu debata mangido mangelek di bagasan haserepon ni roha ale Jehovah asima roham.
So tu ngadong behita na manulak pertangyangan di bagasta ala naso arong naso buwe lumobiak kahorong ama. Martangyang. Unak pola di bagasta martangyangan bahasa ayarong go isi martangyak siya perjabu. Isi martangyang baho matong songon ama ninnay natay. Ay rakku boto martangyangin na. Ba ma tangyangmu siyan nasa roham dohot siyan nasa pangatusyomu ay di boto Tuhanido na di bagasan rohami. So tungadong behita na manulak pertangyangan di bagasta ala nasoboy hita jalan naso tahanguluhon ngulu pertangyangoni. Naksongon berita na jujut tabigiyate. Ho mapetangyangan no pertangyangan di jauh tende natay. Pula doh tahu, hamu may siyak kaulan nek kainay na dui namat daw. Ko doh amang. Roak kaparhalarutta dohot na poso ni Tuhani merberita nauli di bagasta. Ko pertangyangan doarak po. Nakot tu si martangyang namat tay. Usurak pe tangyang mo na. Di surah inatay. Jibu doh roy surat tangyang. Bui. Dalammu may marsiajar dohot mangido tu Tuhani nina. Ji suratom mo tangyaku. Surat pe. Jaman non hoy didokko martangyang may tutup mata sudi naroi jolmai ninna jahama bukka manangit nangit sia sakumi dungi jahahom maninna saut betong olo do amat tong ngading di surah inatai tangyang na dungi maredde fotum epistel jamita maredde tangyang sia perjabu na perhelado ma jongjong mamat martangyang mahita tutup betuk sudi si malolong ni akka naro pertangyangan ni ala yang gue natai bolang do mamereng-mereng amattai alia manamin na di banua gijang mauliate madiho ninna maton dinggad do parjolone HP naso panagaman tak mate malampu mate listrik hulum masudi dungi gabe laos so di bota amat tobbe manangasi dohoronna laos gugup dungi hohom mate mah dinna matom ay ngahulub be sude inatay alay parroaho jelay boto na mate listrik ang gosol may dangi boto Roma inatay daong listrik do na mate terus sematang yang mi ninda gay mesialu sa malakon dohot amat tay rupani naso haboto akyam mate listrik gabe tarboto masude dungi Roma parhalado amen nimmu ma amen ninna matay ma mangujungi tangyang naon laos didok ma mate manei ido binda horok nakkining unak pelado tau pertangyangan ninna matay laos marungutungut laos hudul itor mangulu lampu hola tikki martangyang do matay mate listriki gabe tarboto ma nasoy boto martangyang songoni do pehita daung be ido pe ngolu pertangyang otta daung be nung ngatung manakas di tonga-tonga ni ngulu niak kajol manang hita saluhna pe tangi yang do dalatta makatai tu debata tangi yang do dalatta laho pasahaton pangiduan ni rohatta tu debata tangi yang do dalatta laho mano passon saluhut holso ni rohatta di bagasan saluhut namasa di bagasan ngulutta alai taida maju tangi yang ni sidauton alay tapatakas majo tangyang ni sidabiton. Parjolo martangyang doibana marhite panadayon natakas dihadirion ni jolma. Dihadirion ni ibana. Dihadirion ni Raja Daud. Diadopan ni debata. Dungi didok ibana ma. Tungi sema ahu alay Jehovah diadopanmu. Jala tungi sema ripekku. Isema pinoparhu isema keluargaku di hadapan mi alai Jehovah patuduhon panadayon di diri ni si Daud doh dihadirionna di hadapan ni debata pabua na debatado na marhuaso pabua na debatado na manotopon aha na naing sihangoluhonon ni Raja Dauti dang ala ni hadirionna dang alani hadaulatonna dang alani hatawonna ubahin na saluhut halak na porsea hum mangido tu debata
Bukan karena kebaikan kita sehingga kita pantas meminta kepada Tuhan. Dang alani habur jota, dang alani hadaulatotta do ngolutta, maka porseai devata, laho mangido tua do pandi devata, tung holan alani dia do, tung holan alani asini roham do ale Jehovah. Sehingga takasdo ia tangiang nina porsea, kojumolo manada hadirionna di bagasan hatorukon ni rohana tu devata, mangido dohot majalo di bagasan tangyang dangalani hatawota dangalani hadiriota ubanda hita mangido tu devata tungi sema awali Jehovah siatano doa di topaho dilehokoho sahanguluan dungi di patauhoma ahu seperti apa adanya saya hari ini, seperti apa adanya kita hari ini. Alani itang yakta ikon mangokuhodo ia hadir yotta dan tahu dia dopan di devata alaitung holan asini rohani devata do. Ubanda hita mangido tuibana. Arong ko sahalat danak mabay surat tunatrasna surat ma nunga di rimang-rimangi danak ko korwatung tahu do ibana. Inong molo rimang-rimangi na manguluon sa sitong anong kon leanom mo diyaw na dumenggan. Parjolo, manugoti di suruho daw manibaay di sumur. Molo pikiri ngekon leanom mo 5,000 ninna. Dung mulak kau sikola di suruho daw majaga kanggiko. Nga denggal leanom mo 5,000 nai ninna. Jala botari nai ala di hauma do hamu disuruh hawa mangalop pasi panganon lemba 5,000 nai jala borngin nai do botari nai pari di hona kanggik ku doau hut mangalehon nasida mangan lehon ma 5,000 nai ninna punguma sude 25,000 masa sitongna jajakku do hepekku lehonom muganu pari alai nokku do ho lehon ma 10,000 ninna dadanakom matu inongai ipiakom ma di ingana perpudoman ninong ngai dungo inong ngod di jama we tutu na roha na we tahe na tung tau may bana tutu ngana ring ganon nin na rohani inong ngon alai di balos mamu se surat non nin nama di ho amang ujui walubulam maho di bortiakku jala hupagurang-gurang doho di bagasan pangopauku ditik metto bengek doau mangajari ho makatai mangajari ho mardalan lau do ho tu satu son huadu ho manulangi ho si panganon natabo ninnai nong no cala disaluhu nai pos dorohaku ko pasikola honok ho ninna inong non alai dakpola gararomui gratis doi si basa-basa doi jala ulau kudoi songon natorasmu makka holongi ho sian nasa rohakku ninna tanda tangan inong mu ninna ija anak konomma dungi ibereng mati tu we tukso tau doau HP ma ngasahon papahenakku di devata tukso tau doau HP ma ngasahon habur jokku di adupanna dau adul uburju inokku uburju ibana jalan nasotarasam huhut nasotargarar pabahenanna alani i dang tama au HP di jolona ninna nakonomma tunatoras naon dungi toritopo mainongon di haul ma dungi dipangido ma mangido salam ibana di adopan dinongon laos marlas ni rohama nasida hamuak kamana midot inanami songonido sasitong nganang hita tu dewata si pata di bagasa perdalaran ningulutong ngata rajumi hita na burju nadenggan halak na tahu mangulahon lomo ni rohani devata sehingga talup tuh hita laho mangido bahkan menuntut bahkan tanda kutip memaksa Tuhan untuk memberikan dan menghargai seperti apa yang sudah kita laksanakan tahanguluhon siganupari gabe Roma dihita pangapianon
Roma di hita parungutunguton molo so dioloi dewata songon akan ada pangidoi. Alai sudah hita diajari minggu rogate do hita sadarion. Tungise ma au di hadapanmu ale Jehovah. Jala tungise ma akapino parhu di hadapanmu ale dewata. Hodo dewata namano pahami doh nama kaholongi hami alani i molotung martangiak peita mangido nasa si pangidon ni rohatta tu dewata ikon hinojar ni panadayod di diri do panadayod di dewata babua tung ibana do namar huaso laho mangalehon si lehononna tuhita marhite-hite tangyakta. Imana wacari kok na barjulu. Napaduahon, saya terus do dipaingot tangiak kita, do minggu rogate di bagasan sadarion, amanami inanami naposo bulung remaja na kaskola minggu. Tangiang nyak kanaporsea ima tangiang dua arah. Sasitonga dialog do tangiak tai. Songon namasa diturpukon. Molo dipangido si Daud, laho hatawon na pasong jokon bagas joro di dewata alai ro dewata daong ninna gabe taboto ro takas ia tangiak tai HP dakkola tangiang laho mangido tu dewata si pangido otta ido binne do akan apistar tangiang doa itu adalah dua arah yang pertama adalah kita meminta kepada Tuhan, oh God give me. Lehot diau hai pason, lehot diau las niroha, lehon pangaramotion, pasu-pasu habisuko dia ke anak kokku. Lehot diau Tuhan. Sehingga kita ketika berdoa adalah permintaan dan permohonan kepada Tuhan. Tetapi jangan lupa hakikat doa yang kedua, hakikat ni tangiang dapat dua hon ima, tangiang ni naporsiai, lau suku-suku doi siak kita tu dewata, ale dewata. Oh God, apa yang Tuhan plan, design to me. Sedang apa yang Tuhan rancang bangun dalam kehidupan saya. Adona sedang apa dewata di bagasan pardalan ninguluta. Suku-suku tado itu dewata, manukku dewata ale Tuhan. Adona sedang dirancakko di bagasan ngulukku. Sehingga memang ketika saya berdoa meminta kesehatan, sakit, penyakit menerpa. Hupangido las niroha, ro habuk niroha. Hupangido gajang niumur di lehoko hangaluton. Hupangido kaya anak kuduk tuho alirang songon na hupangido ido pe di lehoko. Hupangido naringgan hobartu na hupikiri alairang ido pe di pasahatto. Suku-suku do tangiak ta itu debata. Adona di sakapi Jehovah di bagasan nguluta. Sehingga doa itu adalah oh God give me. Tetapi juga pada saat yang sama doa orang yang percaya adalah oh God what you design to me. Apa yang sedang Tuhan desain, Tuhan rancang, Tuhan konstruksi, Tuhan bangun dalam kehidupan orang yang percaya. Sehingga doa itu tidak pernah berhenti. Dakya sohi tamar tangiang alanya tabangido laus tasukun, tabangido huhut tabarukilhon. Sehingga orang yang percaya tidak akan pernah mengatakan bahwa cukuplah berdoa karena Tuhan tidak akan memberi. Cukuplah sampai di sini untuk berdoa bahwa pintu tidak akan dibukakan. Cukup sampai di sini berdoa bahwa tidak akan ditemukan. Dan di leonon nabi alania alanunga masoho debata manangihon tangiak tadao manukun debata ado nanaing topaon ni debata di bagasan ngulutta. Sehingga hasil dan buah dari pertangiangon ni naporsea dangoloi jaladang daoisian roha mauliate. Atakas be minggu jubilate marulopolop tu debata 2 minggu nasalpu. Dungina di hari minggui kantate maka melihatehon mangedehon edde di Jehovah rogate martangiang tu debata sikop do ngolu ni naporsea marulopolop molo maredde tu Jehovah jala martangiang ta di bagasan hap sikop
Doa kita ngai marhite muruk muale Jehovah ni naita. Gabi masa na hurang dinggat timana dang jalon nai. Kuna kana ringanido Tuhan anak kokku. Sion nomor sada. Naksongo jamita 2 minggu nasal puate. Anak kokku nomor sada, nomor 2, nomor 3. Nomor 4 dang itanyakon. Puasa kasih sohea makirimi molin na muse dang dinggabi. Molo adong anak kotai na hurang tama ulaon na do ngoluna ko jumo jodoi malah tatangyak ko to do pandi dewata. Ale Jehovah sai pahot mabagabagam dohot pasu-pasum tuaka pinoparnami sapala naung lomoroham sapala naung denggan basam sapala naung asiroham ale Jehovah sai pahot ma bagabagam tuaka pinoparnami. Amin. Martangyang mahita. Ale Jehovah de bata amanami tungi se mahami dia dopammu. Natinopam siatano dohami jalana pinararmu dohami gabe bangsom. Alai ala huingot hami asini roham doh dengan nibasam. Ido bana hum hami mangido tuho asi maroham. Sai tangihon matangyang nami. Tungi se mahami dia depan muale Jehovah. Mangido asamat cohot ale Tuhan. Pangotak ni pandemi COVID-19 di Portibion. Alai marningot asini roham do dengan nibasam. Mangelek mahami. Hut marsobat wa dopammu. Ale Tuhan. Pasohot ma. Jala itopi ma nama sa di tanoon. Dohot di bangso nami. Nang dinahumaliak kami pe. Sa sumuang ale Tuhan. Ngolu nami siganupari. Sumuang nang parsaoran nami di bagas Joromon. Jala sumuang nang akka siulahonon nami. Pasu-pasu maruasmu na marminggu marsobat tuho sadarion. Say patadahom matoruk ni roha serepot tuhami mangidu siya na rupamu na badiyay. Asa sabam rohanami hut makamuliatehon. Nasa nanilehon mo dihami sahat to bastikyon. Gabi madok mauliate hut dihasabamon ni roha. Daw siyan ungut-ungut. Pangapianon dohot panaritaon. Pasu-pasu sa ruasmu na marminggu sadarion. Na ulang tahun kelahiran sadarion do sa mingguon sa itabay gadyang ni umur dinasida. Na ulang tahun pernikahan sadarion dot sa mingguon tabay las ni roha di tonga-tonga ni keluarga nasida. Secara khusus di nanami rida halubis di nanilehon mu gadyang ni umur dinasida ali Tuhan. Ho mana toktong mamasu-masu perjalanan ni ngolu nasida nang keluarga nasida nang akkapinopar nasida pe. Ali Tuhan marujung ngolu ruas ni huriam yanakon nami David Jadiro nababan yanakon nyaman nami nababan borusi lain. Hodo Tuhan nama ngalehoni di keluarga nasida jala hodo muse nama jaloi siya na dopanna apuli marohana sida. Satung tarhapul rohana sida daw siya padelean. Mangido makirim pangurupyommu. Dohot haguguon siyakko. Disitaonom marsirang dot yanakon haholongan ni rohana sida. Salam tabaylas ni roha. Keluarga pasaribu inang borosida sijabat. Songoni nang di keluarga siringo-ringo borosi bolon. O alit ha parmudu-mudu rumah tangga na sida. Lumobi na mga leok kahipasot tabanilas ni rohanang gugo di inang borosi bolon. Madalani ngulu na sida di bagasan haipason do las ni roha. Tupahi maka na marsahit. Ruas ni huriam asa margogo hut benget rohana sida. Madjalo haipaso siyakko. Apuliak ka na marsak. Saat di homali Tuhan bangso nami. Kapartogi nami. Para medis dokter. Akarelawan. Staf kesehatan. Songoni nangaka ujung tombak di pemakaman korban COVID-19 di bangso nami. Makirim dohami ale Tuhan. Tumibu lehonom muhamalumon di Portibion na bangso nami pe. Pasu-pasu male Tuhan. Akkapinopar nami. Yanakon nami. Molotungadong nasida na hurang takas do pe manguluy hazar siya nakanatorasna. Pauba rohana sida. Alay say patadahom madina sida dalammu. Hadangi na sidadot hatam.
asa saluhutak kapinopar nami mangului lomoni roham di bagasan ngulu nasida dapotan akka parbinoto di persikolaan jupangan sirokap nitod di diakkanong talup marhasohotan dapotan akka parkarejuan diakkana mangalului ulaon jala di bagasan haudukon manasida gabe akka pinopar si partangiang natoktong martangiang tuado pamuna badiai di bagasan Yesus Kristus Tuhan nai martangiak kami tuho. Amin. Maret de mahita huhut papungu pelean sia bukwede nomor 754 ayat 1 dohot ayat 2. Laki roha doa dingolukon Toklas ni roha doa dingolukon Toktong dingolukon Mauliate Toklas ni roha Maringan holon Tuhan dia Mauliate Goklas ni roha maringan holong Tuhan dia Cong maita martame dala doa dorohakon dingolukon martame dala sona dorohakon toktong dingolukon mauliate Goklas ni roha maringan holong Tuhan dia mauliate Goklas ni roha maringan holong Tuhan dia. Tatangi aku mapileta ale di bata amanami na di Banua Gijang horo-haroran salu silelon na dinggado nasaw libasa na mauliutus pasata mi masya na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho sai jalo may gabi uap na hucus di jolom pasu-pasu may jala ramo tiasaw parasya kami pilihanon pati bulhok karajon mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay marohan nami marhiti-hiti toddim asalam hutad dahami gudang nasilehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Asana nile on mi don diro di mataku osado gogoki rodi salu artaku upasah Ale amanamin na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, leon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho.
Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Sai didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim. Amin. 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 Selamat hari Minggu mari kita saluhutna, saluhut perhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, rap dohot petugas kriu live streaming, pasahatot tu hita, toktong mahita martangiang tu debata. Laos secara khusus tu jemaat HKBP Jalan Lurah Cimahi, upatak kasami nak kening, ia yanakon ni Huriatta David Jadiro Margana Baban telah dimakamkan pagi ini di pemakaman Pandu Cimahi, bukan di pemakaman umum Kerkov Lewi Gajah. Mari kita bawa keluarga dalam doa tangyak tasadia puli Tuhan tanasida. Selamat hari Minggu Madita. Horas. Membuat yang tawar jadi punya.